Bethuna, welcome kuni nonke. Uthando Nesithembo season 8 kwii-episodes zale veki. Siyabona ke mabetnana, i-welcome kaMakhwela isaqhubekeka. Makhwela has been welcomed by abakwaXele, uMaXele nefemeli yakhe. Even though ndinemibuzo eminintsi ngale welcome, did the other wives receive le warm welcome kaMakhwela? Okanye ingaba uMaXele is trying to do better this time around? Ufuna uba yi-instrument of unity, ufuna ukwenza izinto right apho angazange ayenze right khona namanye amakhosikazi. Is that what is going on? Because sinee-question marks mabetnana ezininzi concerning i-warm welcome kaMakhwela, how uMaXele has really received her very warmly, baleqwa ngumgqomo in fact. Then kukho umalume ke ngoku kule welcome, uButsbuda, uankile. Most yethu mabetnathi naba ba-ankile abo qonda uba ngaske batswebe uthi shh, now is not the time. Yiba ne-filter malume, please. Think it, don't say it. Ibintle ke mabetnani i-welcome kaSamke. Then siyambona uTata Mseleko uphume nabantwana baselwandle. Eish, yazi ndikuxelele, xa umtshato ephukile, right, laa brokenness yomtshato iya-afektha abantwana, whether siyayithanda okanye asiyithandi naloo nto leyo. Ngoba inoba umnini bebeqhela uphuma as ifemeli, umama, utata nee-siblings zakhe kube mandi. Now baselwandle, it's just bona notata. That's how I chose to look at it. It's just bona notata, akekho umama. And he is then thinking, eish, kudala besiphuma sonke kube mandi. Now it's just thina notata, umama akekho. And that broke his heart. And uthethe kabuhlungu kwi-diary session yakhe that akakwazi umxelela utatakhe because utatakhe uzothi qina. Qina njengendoda. Uthi no, andiyondoda mna, ndingumntana. Andikwazi uqina. Funeke ndikhale xa izinto zindikhalisa. Ndithandile ke ne-wisdom yakhe. Uwayezi ke mabetnani umnini, uwayezi kakhulu, but bazali masiziqaphele maan ezo zinto because i-brokenness kwii-relationships zethu singabazali ziyaba-afektha abantwana. Whether siyayifuna loo nto uyi-acknowledge okanye asifuni, you know, because it seems that i-cup of love between uTata uMseleko noMayeni is broken, mntakabawo. But laa brokenness is affecting abantwana, you know. I wish as parents, not just bona bobayi-two, but as parents we can do better for the kids. Put ii-differences zethu aside and say how best can we show up for abantwana. Then siyambona uTata uMseleko ukunye noMpumelelo. UTata uMseleko i-relationship yakhe noonyana bakhe andanoba inobu-friendship and then father phaa emva, but friendship first and fatherhood emva, andazi. Because i-conversation yakhe noMpumelelo ngoMayeni iyathanda undibhida. Ndiyabuza uba Tata Mseleko uyaziqonda uba uncokola okanye uthetha nomntwana wakho about omnye umzali. And so the way ozama even nomkhorektha ngakhona ngezinto uMayeni angonwabanga zizo ngoMpumelelo, noko bekumele uba uyingena ngolunye uhlobo. Because ngoku, hayi mani, njani kaloku sana? Because kaloku thina xa sithetha nootata bethu concerning izithandwa zabo simisa ingqondo, siyawabala amazwi, yabo. But uTata uMseleko ingathi uncokola nempintshi yakhe mani ngoMayeni. Akathethi noMpumelelo kakuhle uba ha-a kaloku tata, apha uyahlonelwa umama wakho nemithetho yakhe. Otherwise ke mfo wam, xa uqonda uba ha-a sana u-strict gqithi, usensitive gqithi, uthentheni gqithi, hayi mfo wam, mhlawumbi it's time, it's about time uyozimela so that ungazomane ugilana nomama wakho ngezinto ezingenamsebenzi. Uyayibona laa nto? Andiyazi ke mabethunana, but I just felt like no man, Tata Mseleko kaloku awukwazi umthrowa under the bus uMayeni xa uthetha noMpumelelo ngolu hlobo. And also to say, hayi sana,
xa ungekho kuzobonwa kakuhle, umpumelelo uzawubabonisa abantu. Tata, don't do that, please. Kaloku before ube yi-friend yakhe ungutata kuye, uyabo? Then siyabona ke ngoku as uba ziqhubekeka ii-episodes, unfortunately uTatomseleku fell ill, wasiwa esibhedlele. Mabethunana uMacele ndiyamthanda how she's trying to step up. UTatomseleku zinintsi izinto I feel that akazenzanga kakuhle in order to ufostarisha i-unity. But uMacele is trying, andiyazi noba akukho late na because kaloku uTatomseleku nguye umntu bekumele uba nguye opusha for i-unity. Akakwazi uthetha le apha athethe le phayana, izinto ezizokwenza uba amakhosikazi angavani, angavisisani kakuhle. Sona isithembu I'm sure siyabhida, but uTatomseleku zikhona maan ii-mistakes azenzileyo njengoba sekunje namhlanje. But uMacele ke is really trying, especially nje uTatomseleku ke ngoku sibona uba usesibhedlele. Nguye ofowunela amakhosikazi bayaya esibhedlele bayombona, then ke ngoku ibe yi-meeting. Oh, uSpicy uMayeni, sana sugar and spice uMayeni. Akafowuni uMacele, uthi uMayeni ngubalule ndithetha naye. Hayi. Yhu, waphendula shame uMacele ngelecawe uba ndim uMato. Hayi bo Mayeni. Yho, uSpicy kodwa wena nkosikazi. Yaqhuba i-meeting ngaphandle kwakhe. So amanye amakhosikazi ke ngoku uthobile noMangwaba abayithandanga into yobana uMacele athi kunjenje ngabo abakhontribhuyuthe into yobana angabikho rayithi, impilo kaTatomseleku ingabikho rayithi because of i-lack of unity between them as wives. So abanye amakhosikazi they are not agreeing with that, you know. But uMacele I think shem uzama ukuthi mabethunana masizameni for i-well-being yalo tata, for our own good sibe united. Kodwa uTatomseleku nguye oyi-main instrument for iindaba zento ze-unity. Andazi noba yena usafuna utreyinwa uba how to unify amakhosikazi amaninzi, but mna ndithi uTatomseleku also like kwezi seasons man, after season 1 ingathi uTatomseleku has shown us this is the reason why izithembu is not right. Like useason 1 uqale kakuhle, hayi sana kwezinye ii-seasons yadiklayina into yakhe nesithembu. Ngoku usesibhedlele idiklayine to uba ade afikele esibhedlele. So mna ndithi hayi maan isithembu asikho rayithi mabethunana. Isithembu sibeka i-pressure emntwini. Imagine umntu ongutata funeka athi show up for abantu abanga-5. Uyi-one ke sana lo mntu but uzifakile ke kule nto. And wonke unkosikazi une-personality yakhe. Wonke unkosikazi urisponda okanye uriekhtha njani kwii-conflict. uMayeni ngoku upakishe ii-bags zakhe uthi hlalani niyincenga, hlalani niyincenga, ndimkile mna apho. Just imagine the strain and the stress. Abantwana, how do you father abantwana abaninzi? How do you make sure that you are a present father? Ingathi ngoku uTatomseleku uthi le nto yesithembu, these are the reasons it's not right. Because hayi sana iyadiklayina indaba. Ngoku ndicingela nalo Sam ke uba heyi sisi, akuna-unity apha kwesi sithembu ungena kuso. UTatomseleku is struggling with indlela yokwenza into yoba kubekho i-unity, uthando, uxolo nemvisiswano phakathi kwamakhosikazi akhe. Wena ke ngoku uzongena kuloo soup injalo. You have to maneuver into yobana uzokwenza kanjani wena. So uTatomseleku maan ngaske abuyele back to i-drawing board and see how we can do things ngcono. But ke kwi-study session yakhe andithande maan umbone njani uTatomseleku. Oh mabethunana kaloku umthombeni thina simazi uyaqonda, always healthy, ethanda uhleka, ekhala akazikhalisi izinto. So it was not nice seeing him like that. In all honesty ndiyavuya that i-recovery journey kaTatomseleku is going well because xa simbona nakwi-interviews ngoku he's looking much better.
and I hope that i-recovery journey yakhe even gets better man. Qinisele kukho uzame man unciphisa istrain nestress wena apha esithenjini sakho please. Please kaloku umango wam uthetha nge-70. Nathi kaloku sindinqenela i-70 and above man emthombeni man.